Hnub no lub maj hooj no loj tas tas, xws li ntev ib tshim npab no yom. Ho dav nkaus no, dav nkaus no, dav tshaj kuv. Loj tiag tiag, tsis tau pom dua li. Nej tau pom ib lub maj hooj phab phab yas loj no, loj tiag no. Xws li hnyav kawg nkaus muaj ib puag. Zoo nkauj tiag tiag thiab. Tsob ntoo nyob nrad xwb, chum mas coj nej mus saib tsob ntoo na. Tsob ntoo loj muaj ib puag tiag. Xws li lub maj hooj no mas loj tiag tiag, nej puas tau pom ne? Loj thiab zoo nkauj tshaj plaws. Tsob ntoo pas tas lub maj phab yas ntawd yom. Tsob ntoo yog tsob no, ntoo loj no, loj kawg. Xws li saum no mas ncau ceg nyas no, pom tshiab yom, ncau ceg ntau mus no, ncau ceg ntau mus no cuag faj khaum. Pem no pom tshiab zog lawm yog. Txi pob saum no, lub de ntawd ces txi pob saum no. Li tseem muaj ib lub daj daj nyob rau qhov no thiab. No thiab, loj ib yam nkaus lub pem thiab, tiam sis de tsis tau laib los. Lub pas tas kuv de ntawm mas nyob ces pob saum no kawg nkaus saum ntsis no. Loj kawg nkaus. Tsob phab yas no yog txi li cov ceg saum no txi txhua txhua. Xws li nws kuj ncau ceg nyas no yom. Kuj ncau ceg nyas no thiab zoo nkauj. Tau kho nws txi tau ib lub txiv loj na, loj kawg kiag, loj kawg kiag tsob txiv no na. Nej tau pom ib tsob maj hooj nws ncau ceg ntau cuag faj khaum no. Ib tsob no mas cuag faj khaum xwb thiab zoo nkauj kawg kiag. Qhov no ceg mas dav dav, pog nram tej no los mus rau pob pem tej no. Loj kawg nkaus, yog ib tsob loj kawg nkaus. Ceg kuj ncau ntau ntau hauv tej no thiab tiam sis mas nkaus li kuv thaij ces tsaus tsaus nej tsis pom tseeb yom. Siab kawg tsob no, siab tas zog. Xws li nws tuaj qhov no tuaj rau saud xwb yom. No loj no. Txog no ces nws twb ncau ceg, txog no ces nws twb ncau ceg rau pob saud li na. Tab ncau ceg rau ntawm pob saud li. Loj kawg, yog ib tsob loj tshaj plaws li. Yog ib tsob loj tshaj plaws li. Ncau ceg kuv xwb, yog tsob ntoo es maj hooj es loj tshaj plaws, tsob dawb ntoo no. Xws li peb tsob taub ntoo no ces nws nyob ze ze tsev xwb yom. Muaj ib tsob nyob rau tom no, tsob no thiab, tsob no yag kawg nkaus pob saud thiab, tiam sis mas tsob no nws tsis loj npaum li ib yam li tsob no, tsob no loj tshaj plaws thiab txi ub txiv loj pas tas kuv nej saib ntawd na. Xws li kuj yog peb cog kiag ntawm tsev xwb yom. Hnub no kuj yog peb lub tsev me no, peb lub tsev nyob kiag sab pem no xwb. Kuj muaj ib tsob ntoo no thiab, ho tsob txaij txaij no tsob maj phuv. Xws li peb lub tsev ces nyob kiag rau ntawm txoj qaum kev no xwb. No yog ib txoj kev no, txoj kev pais teb pais ub pais no los. Peb lub tsev nyob yog lub no na, lub ntsuab ntsuab no na. No yog lub tsev loj, lub tsis tha xim ni yog lub tsev me na, lub tsev mov. Kuj yog nyuam qhuav ua tau ib ob hlis no xwb lub tsev mov no na. Lub tsev loj no ces nyuam qhuav ua laib xeem lem no xwb thiab. Kuv coj nej mus saib na, saib peb lub tsev na. Xws li tsob no kuj yog ib tsob maj phuv uas txi ncw ncw kawg thiab, tab sis txog sab pem kuv mam thaij rau nej saib na. Tam no peb mus qhov no pem peb lub tsev. No xwb na, peb lub tsev na, no rau sab tom no xwb. Chav no yog chav xev, chav no no ib hnib na. Xws nws kuj xev ob peb chav no thiab. Thiab no yog lub qhov rooj, xwb kuj xev che ib cha rau sab tom no thiab. Xev cha rau sab tom no thiab na. Zoo no xwb na. Zoo no xwb, nyuam qhuav ua tiav tau tsis ntev no. Zoo no xwb na, zoo no xwb, xev ob peb chav no thiab. Xws li kuv coj nej mus saib cov maj phub los yog hais tias txiv lws zoov loj na, nyob rau ntawm tam sim taug no txiv ncw ncw thiab daj rhuv. Xws li ib tsob kuj yog tsob saum no, tsob es txiv ncw ncw daj rhuv xwb, daj rhuv xwb. Tab sis mas kuv thaij no rau saum ntuj ces tsaus tsaus tsis tshua pom txiv zoo nkauj na, tiam sis mas nws txi txim daj rhuv xwb na. Txi ncw kawg kiag na, tshis daj rhuv rhuv xwb, zoo nkauj tshaj plaws. Nyob kiag ze ze tsev no xwb na, tsev nyob kiag qhov no xwb, nyob kiag nram qab tsev xwb, nyob ze ze tsev xwb tsob txiv no. Xws li txiv mas dai pawg lug saum tej no xwb, ncw kawg, pawg lug saum no xwb, daj rhuv xwb yom. Ob tsob no kuj yog txiv maj phuv tib si. Tsob saum no mas ncw kawg thiab na, kuj ncw kawg na. Ne maj pob mas pawg lug xwb. Kuj muaj ib tsob es maj hooj nyob no thiab, txi ncw kawg nkaus thiab. Ncw kawg nkaus, tiam sis mas tsaus tsaus kuv thaij nej tsis pom kiag li na yom. Ncw tas tas, tiam sis mas me me aij, no tsis loj heev, tiam sis mas kuj ncw kawg nkaus thiab. Tsis tau tib co zoo nkauj xwb, xws li tsob nram no mas ncw tshaj plaws lawm. Ncw tiag tiag, ua dib pob daub rau pob saum ncw kawg nkaus, qhov ntsis mos mos lawm xwb. Nyob kiag ntawm qab tsev xwb yom. Tsev nyob kiag qab tsev xwb. Tsob no los kuj txi ncw kawg nkaus thiab tsob no na. Tab tom yuav txi. Xws li kuj muaj ob peb tsob nyob nram no thiab. Peb tsob nram no mas txi ncw kawg nkaus thiab. Tsob no twb daj tsawv ib co. Daj daj tsawv ib co ib co ib co no. Tsob no, tsob no thiaj yog ib yam nkaus thiab. Ncw tiag tiag na. Tam no ces kuv coj peb mus saib tsob txiv nplai qaub nyob nram no na, nyob nram peb lub vaj os nram no na. Txiv nplai qaub nyob nram peb lub os, tsob ntxhov tsob nplooj ntsuab nram no tab sis tsis pom. Kuv coj peb pais saib na, tuaj kiag rau ntawm qab ke li no xwb. No xwb, nyob nram no, nyob rau saud txi ncw kawg nkaus na. Pob qaib pob os, nej tsis muaj qhov noj li sav. Xws li ib tsob yog tsob no saud kiag xwb. Txiv saum no mas txi ncw tshaj plaws thiab no. Ub, tshav ntuj ci dhau kuv thaij nej tsis pom cov txiv saud li yom. Tsob no tsob me xwb. Kuv mus rau txooj loj loj tom no, kuv coj nej mus saib rau txooj txiv loj loj tom no. Txooj tom no mas haj ncw lawm. Yog kuv nce kiag mus txog saud kuv mam thaij rau nej saib na. Nce tuaj txog kiag lawm. Txiv mas zoo nkauj tiag tiag, txiv txiv no. Txiv nplai qaub nyob kiag ntawm tsev na. Cog nyob kiag no ntawm tsev xwb, txi ncw tiag tiag. Plab no nrad ces kawg hais tias ceg ntoo ces qaug tas rau hauv, ceg ntoo rawv rwb nrim xwb lawm, ncw tiag tiag pob thooj daws xwb na. Ho txi thoob plaws tsis muaj ib rev tsis txi na. Li sab tom no mas haj yam ncw thiab. Ncw tshaj plaws. Txiv no mas zoo nkauj tshaj plaws. Ncw tiag tiag li. Ncw tshaj plaws, txi thoob plaws. Txi rau puag sab tod los txi. Ho nyob li rau saum no mas Cov dub vog saum no yog tas tab sis mas kuv tsom no saud ces tsaus tsaus tsis pom cov txiv zoo nkauj yom. Saum teb no txi ncw kawg nkaus thiab. Ua li no txi ntoo rawv nri rau pog saud xwb tiam sis mas kuv tsom rau saum ntuj ces tsaus tsaus yom. Tsaus tsaus ces peb tsis pom zoo. Ces peb los mus saib cov qis qis hauv no xwb. Saib cov ncw zoo nkauj no xwb. Thiab no mas txi tau zoo nkauj tshaj plaws thiab ncw los ncw na. Ho lub no mas loj kawg nkaus, zoo nkauj tshaj plaws li. Nyob rau ces ncw nram no mas ncw ncw dua pog hauv no. Ceg ces daus niab niab no pog nrad xwb. Zoo nkauj tshaj plaws thiab txi ncw kawg kiag li. Ua cas poob lub pog hauv. Noj mas qab kawg nkaus lawm, yog leej twg nyiam noj qaub na, cov no kuj noj qab kawg nkaus thiab. Qaub tus ntsw kua txob noj mas qab tshaj plaws thiab lawm cov qaub no na. Xws li tsob no yog txooj loj nyob rau nram teb ceg no mas tsis paub hais nram pawg lug tiam sis mas deb deb ces kuv thaij tsis tau rau peb saib. Ncw tshaj plaws thiab ceg ntoo mas ua pob thoob daws dua pog nrad xwb na, zoo li no na. Rau tim tej no los yeej ncw tshaj plaws thiab. Tim no mas haj yam ncw thiab lauj. No mas haj yam txi ntau thiab lauj. Zoo nkauj tiag tiag li. Muaj yus mus sawv kiag tim ceg ntoo tiaj tiaj tid muaj ib tug nyob tim no. Cav kiag yus ib nrawb duab mas ntshe yuav zoo nkauj nrog cov txiv no mus tab sis li lauj. Ncw tshaj plaws na, zoo nkauj tshaj plaws na. Ceg mas rawv rwb nris xwb. Txi rau tej sab pem no los kuj txi txi kawg li thiab. Tej ceg loj loj li no xwb los txi kawg li thiab lawm. Txi pawg lug lug xwb lawm. Xws li tias ntawm no mas txi ncw ncw tas zog lawm. Ncw niab rau pog hauv no pog hauv li lawm. Ncw tshaj plaws li os lawm. Nyob rau tsob tim no mas ncw tsis ncw li. Sab tim no mas ncw tshaj plaws thiab yom. Yog li ntawd nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws ne. Hnub no ces kuv coj peb los saib tej nyuag txiv ntoo txiv ub txiv no rau dig no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Ua tsaug rau nej pab caum caum kuv los txog txij no thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tias nej ntsib kev noj qab nyob zoo mus tag li na. Yog li ntawd peb los sib ntsib no, lwm zaus kuv mam ho rov coj peb los saib dua yom. Loj tiag tiag li na. Dab rhuv, ntxim qab heev. Nej puas tau pom lub maj hooj ne? Loj mus no mas lawm. Loj tiag tiag li na. Txaus nkaus lub tsheb no thauj li na. Dab rhuv xwb. Sib ntsib dua cov phooj ywg.